Setelah beberapa hari tidak melakukan perjalanan, karena kesibukan di dunia nyata. Hari ini saya akan melanjutkan perjalanan kembali. Siang hari ini, saya berada di kota Wonogiri. Dan hari ini saya tidak membawa muatan. Di perjalanan kali ini, saya akan mencoba knalpot baru, di truk kantor yang akan saya bawa di perjalanan-perjalanan selanjutnya. Perjalanan kali ini akan segera kita mulai, dengan meninggalkan sebuah bengkel yang ada di kota Wonogiri. Dan seperti apa serunya perjalanan kali ini? Tonton videonya sampai selesai ya. Siang hari ini, kendaraan yang melintas di Wonogiri terlihat cukup ramai. Dan saat ini, saya tidak bisa mencoba truk kantor yang saya bawa kali ini untuk berjalan lebih kencang. Dan saat jalan yang saya lewati terlihat mulai sepi, saya mulai menambah laju kecepatan truk kantor yang saya bawa kali ini. Terlihat di dalam video ini, saat ini, hujan mulai turun membasahi kota Wonogiri. Kita tinggalkan kota Wonogiri, dan perjalanan kali ini akan kita lanjutkan kembali di kota Ponorogo. Di kota Ponorogo, siang hari ini terlihat sangat cerah. Lalu lintas kendaraan yang melintas pun tidak begitu ramai, dan saya bisa melaju kencang saat ini. Satu demi satu, kendaraan yang ada di depan saya tinggalkan. Dan suara knalpot jet darat yang baru dipasangkan di truk kantor yang saya bawa saat ini, semakin nyaring terdengar.
Tidak terasa, akhirnya perjalanan saya bersama truk kantor yang saya bawa kali ini, sudah memasuki kota Trenggalek. Sepertinya, perjalanan kali ini akan saya akhiri di kota ini. Perjalanan ini akan berakhir di garasi pusat, yang berada di kota Trenggalek. Dan akhirnya, saat ini saya pun sudah sampai di garasi pusat yang berada di kota Trenggalek. Video berakhir sampai di sini dulu. Kita bertemu lagi di perjalanan-perjalanan berikutnya besok hari. Sampai jumpa, dan terima kasih.